guys. It's like 4:30 in the morning and padung ko mag spear fishing. Ngit pa kaayo karon. Today is March 28 and it's a Thursday. 4:30 a.m. I hope makakuha mig mga isda. Dugay kayo ang preparation guys. Grabing andam. Kuot kay wetsuit guys. Ingani kadaghan atong gamit basta mo dive. Grabe. Nice kayo ang sunrise guys oh. Nan ako sa tubig. Lami kayong tubig, bugnaw kayo. Isugat dayon kog mga bait fish. Perting kadaghana. Nindot kay sila lantawon oh. Mura kog naa sa aquarium. Makapawa sa imuhang stress and maka-relax. Nindot lang gid kay sila tan-awon. Healthy kayo ang reef and there's so much life in this ocean. Munang kanindot aning kanang mag-diving ka, mag-free diving and spearfishing. Now I had to get my scooter and try to do some ocular overhead inspection, just trying to enjoy sa ang view and looking at all those bait fish, which is so beautiful. If nakabantay mo guys, murag ni katag kadali ang mga bait fish. That's because nga nay naghunt nila sa ilawom. It's either a pelagic or a predator fish. Dihang nag-scooter ko, nakasugat kog atong kaspiro. Nagload siya sa iyahang barret na 50 caliber M107 yate. Ato ning interviewon be. Safe diving ra pud bay. Ikaw ra gyud solo. So atong migo dire si Rolly. Solo flight po di siya. Goodbye. Para iya ko ng mga isda tanan. Dili nabi. Dawala nabi dire. Na Rolly. Legendary Spiro gani. Sugod na ta. Gayong buntag. Pasalamat gid ko nga duna ko'y nahatak nga dive body karong adlaw. Fellow Kaspiro pod ug atong amigo gikan sa kang Summer. Importante gyud guys, as much as possible, safety first. Mo dive mo, dapat na mo'y ka-dive body, na mo'y kauban, kay just in case og mga shallow water blackouts, di man gyud na nato matag-an ang aksidente. So dive safe everyone. Hala ka cute na si Mr. Turtle guys. Akong divean, ganahan ko makita. Up close and personal. Yeah, kanindot oy. Silby, warm up dive na lang po din ako. Okay, bye turtle. Unsa ka ng mga isda na siyang likod no? Magpatong siyang bao. Okay. One up, one down mga boys. Sugda na to dive. Now Rolly is going down and positioning for an ambush. Now ako mo-observe lang ko niya gikan diri sa taas and I'll be his safety. This is a one up, one down system. Ang kantil na ni guys ha, if you observe, gikamang ni hinahinay ni Rolly padung sa kilid, sa cliff, sa rock. Okay, once muli siya diha sa kilid, sa drop, na may mga isda diha magtambay. Diha na dayon may makatira og isda. Or sometimes, na dogtooth og mga pelagic pod na mulabay. Nindot kayong mga sign kay daghan kay bait fish. And they're over at the edge, at the ledge gid sa cliff. Nasa may kantil dapit. Now muning gusto sa mga pelagic, kung na sila sa may edge gid sa cliff, kay mas-snatch nila dayon. Mo nang giingog predators and the prey. While I'm here, I'm observing as one of the predators for the predators. Naanapoy current guys, meaning padung ni siya high tide. And kung na movement ang dagat, that's when active kayo ang mga predators kay feeding time nila.
They want to go with the current. While ako, I'm also getting myself prepared para maka-dive down ko. Once ma-observe na ko na mukalit og ka-disperse ug magkatag ang mga bait fish. Andam din guys kay once mukatag ang bait fish, meaning nanay pelagic diha naghunt sa ubos, either a dogtooth tuna, a king mackerel, or GT, giant trevally. Muna mo position dayon ta sa ubos, ambush position. Huwat yun ka diha, hantod manggawas na sila. Muna ning dive si Rolly. Grabe ka thrilling ni mga ingani nga sitwasyon guys. Pitik-pitik akong heart. Okay, dive down ko. Ganahan ko mo inspect pod sa ubos. At the same time, warm up dive ko ni. Okay, nibuka na atong lungs. I'm preparing for another dive and this is a little bit deeper. Okay, I'm ready. Nikamang ko padung sa ledge guys. Now I'm at the ledge. I'm trying to observe ang flow sa mga isda. It's like an ocular inspection. Now I saw what's happening down there. I went back up to prepare for another longer and deeper dive. While nag-surface interval ko guys, si Master Rolly na pod ang ni-dive down, and I was just looking at him and observing just in case as his safety buddy. He is on his ambush position. Dapat pod guys, you should know also unsay pinaka-depth sa dive sa imong dive buddy, kung kaya pa niya mo lawom kontra sa imong gilagmon. Okay, after 10 meters, it's a negative buoyancy na. Okay, now here is my dive guys. This is where I caught my golden trevally, or some might say a yellow spotted trevally. This is a deeper and longer dive. Ni-penetrate ko sa dagat about 23 meters. Now at this point, mag-negative buoyancy na ka, meaning di nakamulutaw going back up, you have to kick. That's why you should be aware na imuhang dive body maka-go deeper as this also, para in case mo black out ka sa ilaw, maka-pick up siya nimo. Now paglingoy nako sa kong left, kita man ko na may isda na ang mga trevally. So ni position ako, nikupot ko sa rocks kay kusog kay current, madanya ko sa current. Igo. Sus, lami ato eh. Good holding shot to guys. So I had to go back up to recover and do my surface interval, while I had to shout out for Rolly para siya na po maka-recover sa ako ang catch. Paksit ang mamsa part. Pagkalami. Adrenaline kayo. Ron, nakoy naigo. First thing guys, presence of mind. Di magpada sa karatol. Okay, kaning point ani, adrenaline kayo. Kusgan kay tong isda Iyang gibira sa ilaw akong shaft.
Unya, I had to make sure na masecure na ko ako ang rifle para di mulutaw akong spear gun. Okay, doon na rabay agos na current. So I had to put this on my clip on the side before anything else. Then I can concentrate and focus on the recovery sa akong isda. Tuara oh, paksit. Grabe ang shaft lapos. True and true. Double tap unta ni. Good size kayo guys eh. Golden Trevally. Wow. Pagsudan! Thank you, Lord! Bro, akong pat yun, bro. Golden Trevally, mga guys! Woo! Pangsudan! March 28! Lingawag yun ako guys. Recovers ako sa akong rifle. Sniper rifle. Secured na akong isda sa akong float. Yikes! Okay. Mas daghan pag posing og mga selfie with the isda oy. Kontras paglangoy. Ay nako, pastilan ni mga plastic nga ris dagat oy. Nganong mga tao man gyud manglabay man gyud og plastic ris dagat. Ina lang. Kita man ta so ato na lang ning hipuson. Di sa taganahan madaot ang ato ang playground. Now I'm doing my part as well. And whatever trash and plastics that I see that I can handle and bring akong dalhon. Now every after mo dive me guys, we roll up our rope or our lanyards kay tungod na amanggoy mga jet ski o mga pump boat. You don't want them running over your ropes kay kanang mabitik madaman pod ka. So for safety purposes, just roll them back up. And always be aware, mas may unta na nagid kay something visible. Like my float, it's very visible, it's color yellow. I saw Rolly over at the left side of the ledge. Nagtanaw po siya og isda. Nakaigo siya dire ha. And after ana, ako na po ini-dive down to recover.
Ketong guys. Ketong is life. Lami ra ba kayo ni sugbang ketong? Good shot. Good shot, Rolly. Nice catch. Sudan na po, guys! Golden Trevally! Woo! With Attorney Marlon! Yeah, baby! March 28! Woo! Late na niabot gamay si Koan, Attorney Marlon Yap. And he's doing his warm-up dive. It's about 9 o'clock na sa buntag. Wa na po'y current and wa na po ng mga bait fish. So mingaw-mingaw na gamay. Attorney Marlon Yap doing his second dive. It's a bit deeper. And he is also my dive buddy in our free diving. Together we practice as well as W2 certified free divers. Okay guys, so muna atong nadakop guys, Golden Trevally guys. Wala pa kay hasang oh. Presko kayo, labas. And now it's 9:05 in the morning of March 28, Thursday. Yeah baby, naipangsudan ang bugoy. Yep, done. Ako rin ng iprito. Okay, so muna niyang Golden Trevally na akong gidakop. Okay. Muna niyang Golden Trevally na akong gidakop mga guys. So basically, it's a catch and cook and sustainable fishing. Sudan na to para karong adlaw. Thank you Lord. Muta na guys eh. Lamig din yung kwan. Lutoon ang imuhang own na gidakop na isda. Catch and cook. Sustainable fishing.